Leitung bel a tu galpi thumna bel piang pah lenlan sam ken cin a hiang tu laitak dinmun bang le lauhuai veve maw. Bangzah a lauhuai hiam cih leh tua Hamas tawh kisai buaina pen Israel te bek tawh buaina hi peuhmah lo in ah, a thapi ah, behind ah, a nungah thapi ah pen gam thupite hi cih cian maw. Tua ciang gam thupite thapiakna hi ciang a tua vaisah veve. In tun tu tunga Gaza City, Gaza khuapi a hospital a bom puak bang lian pen hi leh Israel ten zong intelligence lam pan muhkhiatna nei maw. Tua khit ciang US i intelligence zong genna hi leh tua pen Israel lam pan alpaite hi lo limlim. Leh bek dong lo a Hamas te i kihona nangin zong Israel ten i amah intercept kici in ah, a aw ngaihna tungtawn hi leh amau le mau maw, look bad theithei ding a maw. Israel te a zumhuai, ahih kei leh humanitarians, UN khawng in ah maw, UN Council khawng in ah a mawhmat theihtheih nading a tua a hanciam a sep tua pen zato, a zato pi uh maw, amaute ding a zato thupi mahmah, a zato pi. Gaza City a zato pen tua a vat hi tuak zaw lai ei. Tu laitak pen Putin zong pen a lampi ama ding a pen hi leh nitumna lam tawh kisai lampi lam tuamtuamte kikhak ei cia amah koi a pai hiam cih leh Sengam ah, Sengam ah pai in ah amau i Xi Jinping tawh ci ni, Sen tawh deihtak a amau i kipawlna sungah maw, leitung zong a langkhat phial mah, amau sign up ahi ve maw, amau tawh kipawl ding a. Tua ciang leitung ah amau sipuai i amau vaihawmna maw, BRIC i infrastructure leitung ah maw, bang tuamtuam vaihawmna nuai ah a lut nuam lua a, leitung ah zong mi tampi tak na om veve tham. Tua in ah gam 100 le gam 40 val bangin nong na sign up tua pen leitung i gam langkhat bang hi pah maw. Tua lo a hiang tua a sign up khempeuh na Sen le Russia pen a full a panpih cih hi pah lian lo maw, phattuamna om nak a le mi khite pen ama sum le pai mai khawng ah mihingte pen kitai khol sam lo cihna ciang hi zaw maw. Amau khempeuh na tua va pang kei hi cihna hi lo maw. In tu tungah pen hi le bel siang gen le Russia, Sen, Iran, hih teng pen Hamas nungah hong ding sitset e maw. Tua ciang hih teng pen Hamas nungah ding sitset in ah, Hamas te pen i theihsa mah bangah Israel a nuai uh pen, Israel nuai nung amau, amah kip zong le khuai zong kituak cih dan a, Hamas in Israel a nuai nop pen Israel nasia taka nuai nop hi ziau. A hiang a, a langkhat ah bang om hiam cih leh Sen le Russia in Saudi Arabia le Israel kizopna a hoih ding deih lo. Sen le Russia in Saudi Arabia Israel kizopna a hoih ding deih lo. US le Saudi Arabia in ah kizopna thupi a neih ding pen Sen le Russia in deih lo. Tua laitak a haksatna a om thei pen ding a kivaihawm maw. Tua ciang hih pen na khempeuh pen kigin nei lo a piang gawp cih bang hi tuan lo. Tua Hamas te hanciam pen a taktak a a panpih maw, a panpih. Gentehna in tu Afghanistan khawng a buaina pen US le Russia kidemna ahi mah bang a, tu laitak a Israel, Palestine le Israel te buaina cih zong pen Sen, Russia le US kikal buaina mah hi veve maw. Cold War, hihte khempeuh pen lam a baih in gen ding le Cold War piahtana mah hi zel maw. Leitung pen galpi thumna hong piang lianlian bel thei khangin buai mahmah ci ziau ni. Buai mahmah. Leitung ah hih zah taka buaina tam. Bang zah taka buaina tam hiam cih leh tun tua Hamas te zato lam tun Israel pen ah Biden va tung in ah, tua Biden a tun lian le news hong kikhel pah ci ni, bang kikhel hiam cih leh, tua hi leh ko zong Gaza ah hi taka million 2 valte an ding maw, tui ding khak kei nung e ci pah lian maw. Israel te support, amah Israel in ah US pen a backup ding a, amah i maw, backbone ci dia backup ding a maw, a support ding a. Israel in US a ngah nak le amah bangmah lau nei lo. Amah a dika pen Israel pen i cih pen evangelical zaw deuh ten, Christian evangelical zaw deuh ten pen Jesu i suahna, Jesu i gamtatna, Jesu i sihna bek dong lo a, hih evangelical te diakin ah Jesu i lei mahmah hong pai kik ciang, hong pai kik nading a ki-um ngiat. Tua bek dong lo a, tampi takin ah kum 1000 manna nangen pen Israel a kimang ding a ki-um. Ko bel um lo maw, kum 1000 bel ko bel vantung ah um maw. A yang tampi takin leitung ah um ahih ciang a, tua ahih ciang Topa Jesu hong pai ciang a, a tua hong pai kik nading ngiat ahih ciang tua pen Israel ten gam uh a neih loh phamawh ci a, a panpih Christian pen tampi tak om ahih ciang a, tua ahih ciang a tua pen Jews te a kingai lua hi peuhmah lo maw, Jews te ngaih luat man hi lo. Jesu ngaih man a maw, Jesu pai kik nading mun tua Jews te pen. Tua khit ciang a Paul in zong a hiang bulpi a bangci dia a kiphuk zenzen hang a maw, a stump kici na hih a bulpi pen maw, kisat zan hi lo. meng kik thei lua hi a cih mah banga mate, amah mite pen Jews te zong pen Pasian in a nusia siang suan lo hi ci-a Paul bangin a hat kei ve. Cih ciangah tua dan mah Evangelical Christian te na hi leh pen Jews te pen khual lo mahmah, kikhual lo mahmah veve ciangah maw, gimna tribulation hun sung bangah amaute pen ngawngtan thuak dingin a Jesu sang lo hi ciang maw, ngawngtan thuak dingin a vantung mah kitun kei lai ve, Laisiangten maw. In tua pen Laisiangtho thu um ten tampi tak tua bang um keng bel tua nan um keng. Gupkhiatna bai le bel Pasian piak khong sinsen in a ngawngtan le tan lo kisai nem num kei in, ahi zongah Christian tampi tak tua zan um. Tua teng i gente bang gen nuam hiam cih leh Israel i cih limlim pen Evangelical ten gum limlim ding cih pen theihsa. Tua ciangah Biden in pen Israel pen a gum lua hi lo. Ahi hangah Sen tawh Russia tawh kibuaina huhau ahi leh pen tua ciang a gam mi khempeuh gup veve khat pen Biden a gup loh phamawh. Tua ciang Obama bang sangah Biden gum zaw. Gentehna Obama in a suk taka a gum hi leh nidanga Iran pen a nuclear site teng uh pen maw a taktak a na siat luat ma 96 kim, Benjamin Netanyahu maw, tua tu laitaka Prime Minister pa a sep masak khauh lamah maw, tua lam pen a nuaisia nuam lua hi ve. En tua Obama hun khong a nuai nuam lai peuhmah hi ve maw, ahi hanga lauhuai lua ta ding hi cih khong zong thu bal om sam. Ahi zongah Israel pen a nuai nuam lua. Tua gentehna Saddam Hussein te hun lai-a Saddam Hussein te nuclear facility pen Israel in nuai zan maw. Tua nuai zan laitaka France te scientist nih zong si ahi ve maw. Tua hun laitaka tua pen France te scientist te i a luang man ding pen Israel ten zaw in a, ahi hanga a scientist te i nasepna mun a nuclear facility pen Israel ten nuai zan. Tua dana Iran zong Israel in a nuai nuam lua. Ahi hang Obama hun a kiphal nawn lo, bang hang cih leh lam khat pana risk, Iran la hat simtham bek dom lo a, nuclear facility pen nei phial ta maw, galvan tam lua ciang a tua pen a regional gal bek hi lo ding in a, mong a lauhuai gal a pian ding kilau. Tua hanga Obama in tua hun khat lai mang phal lo maw. Tu laitaka hi leh bel tun Biden i pai huhau ahi leh Israel lam pan bel, Israel limlim in bel hi Gaza pen khen nih a khen uh in maw Israel ten. Hamas te maw, a bu phualphual te uh, a dekdek Gaza City cih khong le a saklam khempeuh maw, tua a langkhat pan a saklam khempeuh pen lei sungah sum khempeuh pen a neih sunsun khempeuh maw, mipi nek ding huhna kipia ta le, a sang khantohna ding huhna kipia ta le, tuate khempeuh pan mau pen lei sung tawhna sang ahi ve. Lei sung to in a, buk lam in a, tua an ding koih in a, tui ding khol in a, tua teng tawh mah kiging den maw. Tua pen Hamas te nasepna. Tua ciang tua Hamas te mun pen a phualpi zaw deuh pen Gaza City le a kim khempeuh. Tua ciang tua Gaza pan lian bang hi leh Israel te in no a nungta nuamte na pusuak un ci maw. Tua khanglam na pai un. A Khan Yunis, Khan Yunis hiam maw, tua khua lamah maw, khang lamah Egypt tawh kinai lam na pai un ci. Israel in tua meng pia. Ahi hanga Hamas ten hi leh Gaza City khuakim a ompi mite peuhpeuh pen paikhiasak nuam lo, bang hang cih leh no ko tawh si khawm ding, human shield kici tua pen maw. Ko hong kikap le no zong kikap khawm ding e. Tua ciang ko phal loh tawh no pen pusuak thei lo ding cin. Gaza City te khawng bang amau kipusuak thei lo maw. Cih khawng zong thu tampi a vei leitung pen sia mahmah. Leitung pen sia peuhmah maw. Tua Gaza khuapi ah maw, mi a tul phial dinga si dinga kilamen pen bangzah lian si ci kithei lian nai kei na, zatopi zani hiam maw khat a kikap ahi ve. Tua kikap pen dena CIA te a khiatna hi uh le, amau intelligence ngahna dan, bangcia satellite khawng pan maw, a et cianga intelligence a ngah dan uh le pen tua thau bom tang hong lenna pen Israel pan hong leng hi lo limlim na, Hamas te phual pan a leng cih pen amau CIA in zong maw, tuate pen bangci dia early investigation kici na, a fully investigation hi lo maw. Lawlaw te a kitheihna ciang hi le tu ciangciang pen Hamas te slot khiat hi cih pen CIA in confirm. Ahi hang tua pen fully investigation a cing takat telcianna hi lo. Tua lo Israel ten zong hi le amau i Hamas te i radio te maw, intercept kici a maw. A matsak uh, awte uh matna tungtawn hi le tua bom pen a leng, tua hospital a kitamsak a lengkhia bom tangte pen Hamas te kiang pan leng hi cih pen Israel in tu ciangciang tua theihpih maw. Tua ciang tu ciangciang bel leitung in bel, cinopna leitung bup in maw, Israel te na zato kap hi cih pen a muh ding pen Hamas in deih. Ahi hanga tun Israel te le CIA zong ama US intelligence pen a bul a zong nasia taka maw, aircraft carrier te zong, Gerard aircraft carrier te zong om khin, tua khit ciang bangtan lian US pan bangtan lian ka hiam thei kei vengin. I en sin te online a bangtan a ka hiam maw. Aw, sawt khol lopi mate. Ni li khawng bek hi e. Israel in gal a zo zo diam? US te huh ta kei le Israel in gal zo. Ahi hanga US te langpan ding pen Israel in deih ngei lo maw? Galpi thumna ci pong ni na, galpi thum zong piang ding maw, piang lo ding ken zong kuaman gen thei lo maw? Ahi hanga galpi thumna tawh kilawh zo ding ci, galpi i cih pen definition bang hiam cih leh, khatna galpi cih cianga leitung i a tamzaw buai cih, a diakdiak a definition, a simple definition pen tua maw? Gam khat le gam khat kido ziau hi lo, khawk khat le khawk khat kido ziau hi lo maw? Leitung kikhen phial a kido kei, tua pen galpi kici deuh ci zong na, galpi masa bang hi leh leitung bup pau en maw? Gentehna US nangin a pa nuam khol lo zong pen galpi masa zong, US te i tembaw khawng kisuksia ciang gal mite tampi tak a sih ciang maw? Tua cianga US in zong Germany tung a do. Tua hi kei le US in pen a taka Europe a te pen amau a mite vive, gentehna Britain dong ding le Irish pana mi tampi tak US pai, tua ciang Irish pen America mi a tam penpen la kapa. Tua ciang Germany do ding ci le zong, ethnicity laka US a pen mi a tam penpen nihna Germany te. Ai, nihna hi kei le khatna maw, German le Irish pen America minam a tam pen. Tua hi cianga Europe do ding cih limlim, Europe kibuaina pen America lut nuam ngei lo. Ahi a galpi khatna hi le pen galpi a pian theihna ding khop a, a nunung cianga pen Germany in zong pen US lau simsim in mate. A launa tungtawn a Zimmermann telegram khawng zong kician, Zimmermann in, Zimmermann telegram a yah ahi le Mexico te kianga Germany galpi nihna zong hi maw tua pen mate. Mexico te kiang bang hi le galpi nihna zong pen US te ut tuan het lo maw. Galpi khatna maw, a nihna maw cian keng in, Zimmermann telegram ci khat om in tua bang hi le Mexico te kianga na gam teng uh maw, nidang a na gam teng uh Mexico khawng, California khawng, Arizona khawng pia kik ding hi uh. Tua cianga US na do un cia Zimmermann telegram ci khawng om ahi ve maw? Tua bang tungtawn in a ending ci le hang in a pen, a leitung pen a lawp cihna ahi ve, galpi khatna galpi nihna maw, leitung bup a ling lawng, leitung bup a lawp. Tua dan a galpi thumna om takpi ding maw, om takpi lo ding maw cih tawh kisai pen theihcianna lian tu ciangciang bangmah om lo maw? Ahi hang tu laitak a regional buaina, Middle East a kidona pen leitung bup lawp zing, a lawp pah lian lo hang, leitung bup a langa kikhen litlet maw? Leitung bup a lawp pah kei zong, a kido pah zawzaw kei zong, leitung bup a langa kikhen, bang bang a kikhen hiam cih leh, hih Democrat president cih te gen hen, Democrat Party lian te bangin Israel pen sanga Palestine te gum zaw hi ve siang gen lang maw, Democrat te na a huampi a, Democrat a huampi a Israel te pen i cih cianga amau occupier zong kiciamteh. Pawlkhat in leitung han tampi tak occupier banga, bang hanga occupier ciamteh hiam cih leh Israel te pen, bang ci dia hi, AD 70 le AD 130 na kim pan kipan a Israel te pen a gam a kiomsak nawn lo. Tua khit pan kipan a pen, hih tak a Palestine te maw, Philistine te maw, Philistine te, Palestine te a om ahi ve ua. Tua ciang tua Palestine te a dim a om khit cianga, 1940, 1920 ci khawng pan kipan a Israel te pen a gam a lut kik pan, tapong sem a lut kik kei ci ni, tua tungtawn a ending in a ciang. Tua ciang leitung a mi tampi takin a Israel te pen occupier, mi gam luh dan a ciamteh zaw kik bilbel. Tua cianga Democrat te bangin democracy ai a ci zon nuam zaw deuh. US ah maw, Democrat Party bangin a Israel panpih te napi in a hiang tua sanga Palestine te human right, Palestine te gam neih nading maw, gam nih piang ding cih khawng ban neih te pawl, tua te pawl thupi sak mahmah. A hiang tu laitak pen tua Democrat president veve Biden pen amah zong pen religious maw, biakna lam a khauh pai veve cianga maw, Obama dana Muslim hi ngei cih dan nan nungte hi lo, biakinn paite cih dan te lo, Biden cianga biakna lama themkhat khauh zaw deuh hi zaw tua hanga, Biden lian bangin bel Democrat veve lakah, bangci dia Israel pen midang sang panpih zaw. Bek dom lo a Israel pen panpih kei leh khatna tua pen piahtana pen Sen le Russia in Saudi Arabia le Muslim teng a la nuam. Tua ciang Israel pen panpih lo phamawh maw. US in le Palestinian te zato puakkham gawp pen Palestine te hi cina gen. Tua ciang Israel ten zong amaute tua a radio intercept, a matsak teu maw, awte a zak theih teu. Tua tungtawn a zong Palestine te ahihna pen gen. Tua pen New York khawng a zong tun ki report sa maw, tua pen hot mahmah sak ve maw. Bang hang hiam cih leh, den a gen sa dan mah, Palestine Gaza tena amau pen tua zato a cipsak ciang maw, tua zato mi tampi thah cianga Israel in a civilian teng that hi a ci nuam lo maw. Ci ciang tun tua Gaza khuapi sung khawng pan zong, Palestine te tai ding pen Hamas ten phal lo. Bang hang hiam cih leh human shield kisam. Amau teng tai mang le tua le Israel nuam taka maw Hamas te lei sungah bom golpi tawh puak khama do thei ding e. A hiang tun bom golpi tawh lei sung puak khama lianga do le tua le mipi tampi tak si ding. Tua hanga Hamas tena, northern lam pana maw mi a tai ding pen tampi tak a kham pen amau tawh si khawm ding maw, deihtak a nasa taka do le tua le amau tawh civilian tampi tak si le tua le, bangci dia leitungah tuate pawl pen, bangci dia khatvei massacre zong kici, khatvei genocide khawng zong kici, tua dan a, tua dan level a maw, a piang thei penpen ding a Hamas in deih. Bang ci amau bek kinang zo sam lo e maw. Comment te sim dih ni le. A patna lam pan en suk pak ni maw. Patna pen man tu laitak Israel ten Iran te one by one in kido le a zo uh dia. Kimpui dotna. Israel in Iran one by one in a zawh le zawh loh pen gen thei khangin ngap cih taka ngap. Israel in maw, Iran pen ngap cih taka ngap. Obama hun lai bang den a i gen kiau dana Obama i support ding deih mahmah. Obama in a awi hileh cinopna Obama i langpan ding, ai kei le US i langpan ding deih lo Israel in. US i deih lo gawpa gamtat ding ut lo. Tua a awi hileh Israel in amau kia pen Iran ngap lua. Ai hang Iran pen i theihsa mah banga Middle East ah tu laitak a hat pen laka pa maw. Middle East ah Israel pen gam neu linglenga pil citaka pila mihau tampi tak i support maw. Israel te ngiat zong leitung a hau citaka hau ai cianga bekdom lo technology pen amau UN a convention te amau le mathuh se lo e. Nuclear khong tampi tak nei e. Tua ci tua ba kido vat ding hi le leitung buai mahmah ding Iran le Israel a bang ci le all out war kici na maw. Selective, ai kei le special operation. Ken danan Russia in Ukraine a do pen all out war kici lo na special operation ci se ve wa. Tua dan special operation ciang khong din muna kido ding le bel Israel ngam mahmah ding. A yang a dik taka a gal nei thanei khempeuh tawh a thana khempeuh kido ding le pen leitung lawh ding e, buai peuhmah ding maw. Tua pen kimpui dotna. Gaza gam neu ei siansuah meng ding ai ve Israel ten. Ha siansuah nuam lua. A yang a tua siansuah mawk pen den ai gengen dana amah Gaza ah a gam a neu a mi khempeuh kimawk thah thei lo. Gal kido cianga mipite a tawm penpen si thei nga kivaihawm. Mipite a sih pen kitel siam mah. A yang a khat veivei gal do cianga mipite tampipi sih pen tua pen leitung in a Geneva Convention maw 1949 hiam aw khat a convention a tua pen mipite a tawm thei pen a si ding gal kido na. Tua hanga Gaza in a Israel a do do ciang mipi pang bel a sang bel khong a hospital bel khong a do zel e maw. Bang hang ci le tua kim a kikap kik thei lo e cia maw. Cih dan hi. Tua ciang tua banga baih taka kisin thei lo. Tua hanga tun Israel in zong a sin nop mana mipite kianga no. Saklam a om khempeuh Gaza Hamas te phualpi teng no nawi nong kau mana saklam a om khempeuh khanglam ana tai un ci. Tua pen a yang mipite honpi khat Hamas ten taisan nuam lo. Ai zong tua te ba sawt ciang ba kilo veve te maw. Tun tu laitak ciang bel tui pe kik ta, tui a piak pen Saudi na kile taka tui pe ding. Tua ciang Obama ci kha den ken, Obama zong kei a dinga thupi ka sak, hai ka sak lo. A yang America, American mahmah na pen an liberal lo mahmah maw. In hai ka sak lo, tua ciang pil sa mai. Ai ta zong a bel ka zak dah mahmah kha dina. Tua, tun tua Obama gen nong mi khan gen kha pahpah hang ina. Biden i Israel a paina hua va maw. Israel zahtakna piakna tawh kizui a. Tua a khak cip lakah Hamas le Palestine a khak cip lakah Egypt lam pan nangen zong a khak pen Israel i khak mah maw. Egypt te bek i khak hi lo, Egypt Israel i khak mah. Tua ciang tua Israel ina Egypt lam pana gate te pen an le tuite zong kisam zatzat tuite zong a lut theih nadinga phal maw tun, Biden zahtak piakna maw. Tua ciang Biden in zong Palestine sunga maw te mi tong miau a galkap a het lo, mi gilo a pang ngam khol lo, a lungsim a sepia a zong thau a tawi lo, mi sihna thuak a zong natna thuak te maw te. Tuate huh nadinga million 100 bel tua bel Biden zong maw. Tua pen humanitarian nadinga kamciam pia khin. Tua dan mawk taka, baih taka Jihon i dotna pen maw. Mawk taka, baih taka tua bang kisiansuah kawm ziauziau thei tuan lo maw. Bangtan sawt diam, galpi a piang zo diam. A sawt pen sawt thei inteh, bang hiam cih leh Hamas pen i theihsa mah banga nunglam a kilamet nai pen 30,000 pha, tuni 40,000. Tua ciang Hamas back cin, Hamas a support pen Saudi Arabia zong support, Muslim a kici khempeuh a tam zong support hi ziau. A pawte na support lo ten zong a simtham a support. Tua ciang amau pen galvan pen a neih theih nading lampi om den. Ahi hanga Israel ten pen khak cih theih tawh a khak den. Tunai bang hi leh amau leisung pana maw, leisung a tunnel ah. Kei pen California sukah tunnel a kitawh leh Mexico lam pana maw, beng khawng leisungah a puak nadinga tunnel kitawh. Hamas tena tunnel a tawh a leh amau galkapte leisungah a tai theih nading le a kibuk theih nading le galvan a lak ding uh. Tua ciang Hamas ten pen beng tawh buai lo, galvan tawh buai maw. Israel a bei theih nading galvan tawh buai. Mexico gamgi ah California kim, San Diego kim khawngah leisungah saupipi tai nih tai thum thum a kitawh leh tuate pen sipuai US a beng puak theih nading, US ah maw drug tuamtuam puak theih nading maw, tayawin lo a sum zonna puak theih nading. Tua ciang Israel te i galte i bangci dia leisung kuate pen galvan gam tuamtuam pana support te i puak theih nading maw, leisung kua. US te i gamgi, Mexico gamgi a leisung kuate, tunnel te pen, leisung kuate pen sazu kua hi zong hi lo, sava kua zong hi lo, bang kua tuamtuam hi lo, beng tuamtuam khawng puak theih nading maw. Tua hi na sawt lai tham in cei. USA te huh lo in Israel gal a zozo diam? USA te hi huh lo in zong a zozo thei maitak. A hiang mah a tawntunga US te pang den. US te bek hi lo maw, UK te zong pang den, nidang pek pan maw, gen den na 70 something na khawng a, Yom Kippur War khawng a zong tua khit cianga, gal tuamtuam ah, tua cianga independent ngah nading khawng a, Arab War ci khawng a zong maw, tua tek a gal kidona khempeuh ah Israel pen a panpih ding, den a i gensa dan, Christian lam conservative pianpian peuhmah panpih den. Tua pen sum tha tawh zong, galvan leng haw siamte zong a tuamtuam panpih thei bangbang amau panpih den, tua bel zuaupi hi tua khawl kei. Maw, tua hi tu ciangciang tua bel. A hiang tu ciangciang Israel pen amau kia zong pen a hat limlim. Amau tumtak a maw. Hat peuhmah tua ciang zo bel zo thamin um ing. Middle East ciangciang bek buaina bel Israel in zo dingin um ing. Trump in a media ah a gen, nei buaibuai ven bang vai a gen a hia. A Trump a gen pen, a gen, tulaitak a gen a le thei keng in hun beisa a gen a le bel, Biden i thanemna khawng a gen nuam maw, mainly. Tua khit ciang Hamas te khawng khaktan ding nan khawng a gen hi na. A hiang a Trump pen Israel support lua. Kei hi leng cih hi zaw hi Trump a pen bel maw. President kei leng tuate piang lo ding hi cih lampang a suh dawng tua hi zaw den. Tua lo DK Khai na, Trump kum sep laitak hileh bang ciang tungin na um a sia. Tua lian pen hi. Trump in bel kei hileh tua dan piang lo ding ci. A cih taka Trump pen amah pen a hi giapgiap te ai cianga miten deihzah nop ne ngam lo maw, bang hang cileh US a galvan tam cila tam maw. Tua ci a hi giapgiap te ciang ne ngam lo ina, bang cila Israel i Jerusalem pen tuni dong ciang pen Jerusalem i capital kiciamteh ngei lo. Bang cileh amah nidang a hileh West Bank sunga om maw. West Bank ci cianga Philistine te. No, Philistine pen tanglai, lai sunga hun lai pau dan. Tuhun pau hileh Palestine te sunga om ahih cianga tua pen Jerusalem pen ama khuapi a kiciamteh ngei lo. Gen Solomon biakinn mun banga Moriah mualtung banga le tu laitak lawlaw se Muslim biakinn om hi phot limlim ahih cianga. Tua ciang deih banga Israel pen Jerusalem pen khuapi a kiciamteh ngei lo. Trump in tua banga ciamteh pah keu gau zaw zen lele maw. Ci bang tua ciang Trump pen, amah pen ahi giapgiap pawl hi na common deihzah neh sawh tuan lo e, gen dan sen bangin Trump in kitelna a lelh lian cianga maw. Kitelna i cih pen November. A phi kithei zong November i pah lelh. A lelh pan kipan, February ni 1 ni hiam khat a inauguration cina panmun, transition panmun laihna om ahi ve. Tua panmun laih kikal Trump in football kicina maw, nuclear football. US te galvante khat Sen khawngah a lotkhiat ngiau ding pen kilau mahmah. Democrat ten zong lau, Sen ten zong na lau hi tuak. Cih cih zong na Trump pen kilau gige cih mai ni. Tua pen DK Khai dotna. Trump vai hong gen o Sia Kim ci Lydia Ngaih Lai. Trump vai pen tu laitak gen luat ding zong tam veve. Indictment cina tua indictment tuamtuam pen tampi om maw. Aman zong pen tua indictment zum pai thapai cianga amah taya cih pen US pen taya cih pen thupi maw. Tua cianga justice court cihte pen thupi kimawk nusia thei lo. Tua cianga president ke hi zong, president lui ke hi zong, president laitak ke hi pia zong thu kiat nam ciama pen thukhen zum a tung thei dua veve. A president laitak lian bel a tamzaw tung liang kei na hianga president laitak te le bel ama judicial department ina Supreme Court in nuai maw. Tua dana amah Trump zong tu laitak bel court tawh buai mahmah. Tua pipi zong pen Republican sungah a deih pen, Trump deih pen full a full maw. Tua hi ciangah tu laitak candidate te lakah pen Trump bel a deih tam penpen hi lai phot cih. Tu laitak hot news lua bel Trump vai om lian kei. Tua lo Mungno in a nih a tung zaw, a nih a tung ta ci zaw e sia a man dia. Ok, Mungno in dena ka dotna pen maw, aircraft carrier te a nih a tung ta ci. Tua pen check ni maw, ken zong check sin ning e. In tua a nih a tung ta aircraft carrier te US tena vanlengpua tembaw ci ni ei pau a, vanlengpua tembaw. Vanlengpua gunkuangpi ai dia. In vanlengpua gunkuangpi te pen tampi a neih lakah a hoih pen tegel ci mai ni maw. Gerard le a khat zaw a min bel thei vat kingin tua tegel pen Middle East tu laitakah i Middle East buaina maw. A bangci dia buaina a lian zaw a pian loh nading containment dan tabaw a, Israel gei ah va paipih. Khat tung khin, tua pen Mediterranean a om sa ci a. A khat pen tung lian le tung lian lo thei keng. Tua ka et samsam a le report tua dan a tung ta hi cih dan report bel mu lian keng. In tua tawh kisai den a, mungno in a, a nih a tung ta cih tawh kisai ken cian lian lo cih hong confirm kik hi ngei. Tua lo Christian a nu in Israel ten Topa Jesu sang lo kici bang dan hang a le. Oh, hi zong Pasian thu hi. Israel ten Topa Jesu a san loh pen hang tampi tak om inteh. A hiang tua laka hang thupi veve pen khatna Israel ten pen Messiah hi na, amau tua hun laitaka pen Roman khut nuai a om hi na maw. Messiah cih a khiatna pen sathau kinilh cih hi ziau. Messiah cih ciang Pasian tapa cihna zong hi lo. Messiah cih ciang Pasian cihna zong hi lo. Sathau kinilh cih hi ziau. Tua sathau kinilh pa pen amau i deih dan hi leh leitung thu bek a lamen ngiat. Kha thu zong amau na lamen kha nawn lo Israel ten maw. Leitung thu a lamen ngiat e cia tua amau lamet pen Roman khut nuai pana hong honkhia ding lamah Judah dana a David kumpi, Solomon kumpi dan kumpi sem lian ding cih dana amau Messiah sathau kinilh na lamen. Ai a pai taktak ciangah tua dan Messiah nei lo zaw in tua Messiah pa pen Yahweh na hi ngiat. Pasian ngiat, mihing puansilh a, mihing hihna tawh a pai na hi ngiat in, na kiniamkhiat lo mahmah in, Galilee khawng ah hong khangkhia pah lai in, Judah ten Galilee cih limlim pen Samaria en neu zaw, Samaria zaw mah Galilee pen a en neu nihna. Tua ci en neu lo mahmah i cianga Jesu pen a sang zo lo, tua zong a hang tampi lakah maw, political view tawh kong genna hi, bahta i view tawh kong gen hi khol kei tua pen political view. Naingan i sudawng tawh hi leh amau leitung kumpi lamet laitaka kha kumpi ang pai citciat. Amau a sang vinven a lamet laitaka leitungah a niamkhia penpen Bethlehem khua ang piang sawnsawn. Amau thupi taka khangto ding, mihau inn sungah khangto ding lamet laitaka Galilee langpang, tapong tamna penpen pan Judas khawng, Theudas cih khawng ngei khan khiatna pana Jesu khangkhia sawnsawn ahih cianga Israel te pen sang zo ngiat ngiat lo. Tua bek dong lo, Topa Jesu pen kha thu tong pai ahih cianga, Pharisai te, Sanhedrin te maw, tua laitaka Jerusalem Council makaite mawhna pen Israel in Jesu in gen ngiat ngiat. A bawi ina. So, USA kumpi kitel ciang Trump in a ngah kik ding hiam na lametna le siam mipi pawlkhat in a ngah zo nawn lo ding cia Trump in kumpi sem lai hi le buaina om lo ding cia bang kigen pong mawk a hi ei. Trump in ngah kik lo ding hi cih ama khanna khat zong om lo. Ngah kik ding hi cih zong ama khanna khat zong om lo. Tu laitak pen primary hun hi na, primary hun hi cih pen bang hiam cih leh Republican te amau sung kidem. Tua cianga, Democrat te ne ahi leh bel amau pen Biden pen nominate dinga khensat khin. Tua cianga Democrat lamah a lungkim lo om le amau pen independent a run kul maw. Democrat a lungkim lo te independent a run ding. Tua lo Republican zong tun mai kum cianga bang kha hiam khat cianga a primary teng a zawh khit cianga maw, amau teng kidem ngiat ngiat dingina vote a khai uh ciang. Primary teng a zawh khit cianga khat nomination bawl ding. Tua pen kha sagih maw kha guk maw khat a convention bawl ding, Republican convention. Tua taka khat tel ding. Tua taka a lungkim lo teng independent a run thei. Tua teng kidem ding. Tua taka Trump in ngah ding maw ngah lo ding tua khat om. Tua taka Trump in a ngah a le Biden bel tutung bel zo ding cih bel ken lamen. A hiang tua primary a Trump in a ngah kei le Republican kitam ding. Bang hang hiam cih leh Trump a sihpih ngam hon khat om ina Republican kitam lian le bel Biden in zong ngah kik thei. Tua ciang primary ah thupi mah men maw. Republican te primary ah maw, mai kum February kha kim cianga Iowa ah kipan ding ahi ve. Tua cianga, kipatna tungtawna en ding le amau primary pen a maw. Republican nomination pen kua hat pen. A zenzen Trump in a zawh kei leh tua ciang bek lauhuai. Tua lo tu ciangciang a bat leh, tuni ngen a bat a leh February ni khat, February ciang, tu leh February kikal thu kikhel gawp a om liang kei leh Trump bel, Republican te nominee bel hi ding cih pen 90% kimu thei tu ciangciang mai, mailam thu kikhel ding bel kigen thei lo. Tua pen Pau Bawi dotna maw, Republican le Trump vai ci ni. Tua lo TP Sangpi na tangthu en le hang Gaza mun teng pen tanglai pek pana Philistine te a ci leng Israel ten huam maw le sia ci. Hi lian bel debate a kinial den mah ai ve, Philistine te gam mah ai ve, nidang pek pan zong maw. Gentehna in Abraham koi pan hong pai, Abraham i cih pen Iraq pan hong pai, Iraq Ur khua. Nidang a tanglai pekpek a khuapi masa penpen mi teng nih kim om ding a kilametna Ur khua khuapi pana Abraham kisamkhia a, Philistine te Canaan mite omna luah ding a kisam ta ngial ai ve maw. Tua i ciah tua tungtawn en ding ni ci lang Philistine te gam mah zong hi veve lel. Tua mah banga Israel te gam mah zong hi veve lel. Bang cil Israel te zong bang kum bang sa om hi a. Tua Philistine te panga back to back a tu da tu ni a om dan phial mah vua. Philistine te panga kum bang zah tak om khin. Tua bel debatable ci ni. Ahi zong tua pen TP Sangpi thudot pen a thu bangci dia, a thupi veve tham khat maw. Tua le Mungno thupi e ci, Kapi na thupi lua e, ngai nop huai lua e ci lungdam e. Joseph Mungtawng zang nop e ci lungdam e. Khup Nguang in. Tua le US in Israel bang ciang a huh zo diam ahi kei leh bang ciang huh dia ci a tu le laitak a galkap tawh kisai. Tu le laitak bel Marine galkapte tuni kim maw, Marine galkap Special Operation Rapid Force ci hiam aw khat in a manlang phadeuhte, gentehna kisap le mite a ciahpih ding cih khawng ahi zong maw, tuate bel tuni kim tua pen Israel bulah maw om le kilawm ngel in tua pen aircraft carrier nih banah aircraft carrier team ahi lo Marine Rapid Force te tuni kim tua bel om. Tu ciangciang bel lut ding cih tawh kisai bel US ten gelna nei lo. Ahi hang gal lian zaw le US te lut ding tua bel lamet tampi tak om maw. A zenzen Iran bang diang le US te lut ding tua bel lamet om maw. Ahi hang Iran diang kei peuh le zong US te bel lut ding in um keng. Tua bel kei ngaihsutna hi. Trump a khiakhia ci leng mailamah hong kiman zenzen le kumpi sem thei kiak dia. Tua pen dong sin ni maw. Okay, let's see. If Trump arrest he still Tua pen dotna, legally Trump would remain eligible to become president even if he were in prison. Okay, legally. Tua pen, tua dotna pen thupi mah, ken zong Wikipedia ang dotsak le ning in maw. တရားဝင် takin ah ci. Thong sungah om ta phial leh, mipiten vote a president a pian veve lak leh, amah president piang thei. President a pian khit nak leh, amah le amah kipardon loh hang president piang thei hi ci. Tua pen legally ci maw. Tua hong simsak ning ei maw, tua pen ka dotna pen. Legally, တရားဝင် takin ah Mr. Trump pen would remain eligible, president piang thei hi, be president even if he were in prison. Thong kia, thong sungah tung kei in ah, thong kia, kihih kei ta mah le zong, တရားဝင် takin president piang thei hi ci. The constitution say nothing to the contrary. A pian theih loh nading pen constitution ah a genna om lo hi. I don't think that the framer even thought we were going to be this situation. In tua pen Professor Les Levinson a kici maw. Law Professor Levinson a kici pa i genna hi na, amah tung, amah zong kidong kha hi ngel in cin maw. Thong sungah Trump kiman kihih cip leh president a piang thei ding hiam? Professor pan genna hi leh, constitution tua tawh kisai genna khat zong nei lo hi. Constitution tua tawh kisai genna nei lo hi na, တရား tawh en leng piang thei lua hi, ci ei. Muslim te lah Pasian bia, Israel te lah Pasian bia ci leng Pasian man zawzaw, Lai Siangtho man zawzaw in Zo in te na ci na sia. DK Khai. Muslim te i Lai Siangtho pen maw, a baih in gen le hang in ah, AD 700 khit ciang ki-at ahi ve. Muhammad dam lai ki-at hi lo. Muhammad nungzuite in at kik. Tua ciang Muhammad nungzuite in at kik cih ciang a, Muhammad gen teng le koi teng ki-at hiam cih leh Lai Siangtho sungah maw, Lai Siangtho sungah tuamtuam teng Apocryphal te nangen a kicopy a ki-at ahi ve. Tua tungtawn in gen ning cih leh Lai Siangtho pen a masa Judeo culture pan hong pai ve maw. Thuciam Lui khempeuh pen Judah te tawh kisai ngiat. Thuciam Thak zong pen Judah te mah tamzaw hi, Judah lo om veve. A yang Judah te tamzaw. Tua ciang Judeo culture. Tua pan Lai Siangtho paikhia. Gentehna in, Pharisee te bangin le Lai Siangtho tampi tak sang. A yang a siampi namte, Sadducees te bangin le Lai Siangtho pen law, Torah a kici law khawng bek sang. Bunga te maw, Mosi a ciang bek sang. Tua dan a Lai Siangtho pen a cik, a cik, a cik ci dan a om in ah. A hiang Muhammad a Quran leuleu ciang a pen Lai Siangtho pan kikuka sawn laibu hi na. Tua bel, tua ciang gen pha ni mah, tua pen DK Khai a.